Tilvera okkar er undarlegt ferðalag, segir í ágætu kvæði Tómasar Guðmundssonar. Og það á brattan að sækja í því ferðalagi sem við höfum núna tekist á hendur. Farsóttin hefur valdið miklum búsifjum, miklum usla. Áður en hún brast á, var ferðaþjónustan orðin ein styrkasta stoð íslensks efnahags. Ferðamenn flyktust hingað til lands, himinlifandi yfir þeim viðtökum sem þeir nutu hér, himinlifandi yfir land og þjóð, yfir þeirri yndislegu og ægifögru náttúru sem við njótum hér á Íslandi. Og við vitum líka þegar það svona mjög erfiðu tíma eins og núna, heimsfaraldur, krísa sem við höfum ekki séð áður, flest af okkur, að það líka tækifæri. Tækifæri fyrir nýja hugmyndir, nýsköpun, nýja tækni, nýja lausnum á málinu. Ég þykir svo vænt ferðaþjónustan hér og ég veit að þið sem eru að vinna í þennan bransa mun koma með alls konar frábæra hugmyndir. Ég veit að Ísland verður fremst á listan fyrir marga ferðamenn út af náttúrun okkar, út af öryggi, út af plási sem við eigum og ekki síst út af geistrisni sem fólk fengir þegar þau koma hingað til landsins. Veiran fer, við munum ráða niðurlögum hennar. Ísland verður á sínum stað. Og það eru þið, fólkið í ferðaþjónustinni, sem gerir að verkum að fólk vildi flykkjast hingað til lands utan úr heimi. Og það eru þið, fólkið í ferðaþjónustinni, sem ræður því að fólk vill koma hingað aftur á nýjan leik. Þess vegna er það okkur mikil ánægja og heiður að tilkynna að nýsköpunar verðlaun ferðaþjónustunnar árið 2020, sem samtök ferðaþjónustunnar veita, eru veitt íslenskri ferðaþjónustu í heilsinni. Hjartanlega til hamingju. Til hamingju, til hamingju.